Cab Junta, building better Africa. Section 38 kapena kuti gawo 38 la lamulo lalikulu loyendetsera dziko lino, Constitution, limanena kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu ochita zionetsero pokhapokha atachita zinthu zimenezo mwabata komanso mosanyamula zinthu kapena kuti unarmed, osanyamula zinthu zimene zili zida. Akhoza kuchita ndithu, ufulu umenewo aliyense ali nawo. Nkhani imene tikukambirana tsiku la lero ndiyokhudzana ndi nkhani zimenezo. Muli ndi ine Robert Edward, programu ya Chidzulo. Lero tsiku ndi Lachiwiri pa 4 mwezi wa Marichi 2025. Ndi tsiku ndithu limene ngati dziko la Malawi tangochoka kumene ku holiday imene ndithu timakumbukira malitiri dzulodzulo laliwisiri. Ndi pano tabwera ndi nkhani imeneyi imene tikuti nkhani ya zionetsero. Ikuoneka kuti kwa masabata 2 apitawa ngati dziko takhala tikuyimva kwambiri anthu akhala akuchita zionetsero zimene zikuoneka ngati kuti anthu akukhulupirira tsopano kuti mwina njira imene akhoza kupezera mayankho msanga pa mavuto amene akumana nawo ndi kuchita zionetsero. Ndiye tikuti imeneyi ndithu ndi ufulu wa anthu oti akhoza kumachita zionetserozo malingana ndi section 38 ya Constitution. Koma kodi ufulu umenewu kapena njira imeneyi yopezera mayankhoyi ndiyo nkofunika ndithu kuti mwina tidzigwiritsa ntchito ngati imene tikuyigwiritsira ntchito pano, kuti mwina sabata lina lililonse, kapena mwina tikhoza kumapezanso njira zina? Kodi nchifukwa chani anthu mwina akumathamangira tsopano ku nkhani ya zionetserozi? Mukuona kuti zimene zimachitika chifukwa chani? Tanena kale ndithu kuti ndi ufulu ndithu wa munthu. Then ndimafuna kuti inuyo munatumiza SMS komanso mutachaya lamya pa nkhani imeneyi kuti tikambirane ngati dziko, chifukwa ena kuti yayi, zionetsero zikumawirikiza, ena kuti yayi, ndi ufulu wa anthu, kuti pali njira ina imene mwina tikhoza kutsata, kapena chimene chimapangitsa anthu kuti mwina adzipita kumeneko kukachita zionetsero nchiyani? Tamva mwina posachedwa apa, tingonena mwachitsanzo kuti kunachitika zionetsero munja mu mzinda wa Lilongwe, kumene ndithu anthu amene amagulitsa, amachita malonda ogulitsa zovala anachita zionetsero. Kenaka tinamvanso kuti pankhani ngati yomweyo ku Blantyre kunachitikanso zionetsero, ngakhale boma linazayankha ndi zina zotero. Kenaka lero lero laliwisi lero timamvanso ndithu kuti ku Lilongwe kunachitika zionetsero, mpakana kunachita apolisi anachita kuthira utsi okhetsa msozi. Kodi nkhani muti nayo bwanji? Mwaswera bwanji? Alo, chabwino, imeneyo yaduka. Tione ena apa. Mwaswera bwanji? Alo, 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 mwaswera bwanji? Taswera. Tipemphe ndithu kuti mutsitse volume ya kanema wanu. Ya. Ya, dzina komanso mukuimbira kuti? Inu Balaka. Kubalaka. Nkhani ya lero mwayimva? Ya, nkhani ya lero ndayimva ndithu. Mukuti nayo bwanji? Tikhoza kutani ngati dziko? Ah, patu ndikuona ngati kuti zosiyana kwambiri ndi mbuyo muja. Kwa mbuyomu apa tikamati zionetsero zimakhala kuti zikutsogozedwa ndi mabungwe, koma apapa ngati anthu mwaokha akufika pomatengapo gawo osatsogozedwa ndi munthu, ndiye kuti zinthu zili bwino zimene zingapereke chiopsezo kuti chitsogolo pera chitsogolo zinthu zikhala mopsa motani. Ndiye ngati dziko tikuyenera ndithu kusamala kumva madandaulo a anthu kuti sanafike povuta, chifukwa ngati anthu afika paokha kupanga ma demonstrations, ndiye kuti zinthu sizili bwino ndithu. Kubalakaso tinaona munachitanso zionetsero kumeneko. Ah, kunoku kaya mwina madera ena kumano ngati paboma sitinamve kuti zinthu zachitika. Ayi, chabwino. Zikomo, zikomo. Tathokoza, zikomo kwambiri. Zikomo. Iwo ndithu kuchokera ku Balaka kutiyambira ndithu programu yathu ya lero. Tinene ndithu kuti sabata yathu yomwe ili ku Balakaso ndithu kunali zionetsero, anthu anachita mpakana mbibindikiro pamene amafuna ndithu kuti apeze mayankho pa nkhani ina yokhuzana ndi munthu amene amagwira ntchito ofesi ya boma. Amene mwina amaona kuti samagwirizana naye. Mwaswera bwanji? Hello. Alo, mwaswera bwanji? Hey, ndaswera bwino, kaya inu? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Amaseko tikuja mama. Amaseko kuja mama. Nkhani yalero mwayimva? Eh, kwambiri kwake. Muti nayo bwanji? Ineyo choyambirira ndiyambanena kuti tili bwino kwambiri Amalawi chifukwa cha president wathu amene atilamulira pakali pano. Chabwino. Mayankho amene amafunsidwa a president sayankha. Mademo ndi njira imodzi yoti iwowo ali ndi maso okha oonera Chakwera kuti wakhaziona kuti chulakwika nchakuti, chifukwa tikanena za makutu muchatida ambiri oyankhula mulamuliro wawo kumaonetsa kuti alibe makutu. Makutuwo adapatsa, koma mabowo amene timamvera anthufe iwo aja adamana. Ndiye mademo ndi njira imodzi yoti iwo ajawo aziona kuti Amalawi akunyasidwa, komanso iwowo kuti akhale pampando adabwera chifukwa cha mademo. Kumafikanso pomakumba misewu, msewu sitikufuna, tiziyenda m'matope. Ndiye lero chisakhale chinthu chowadabwitsa kuti Amalawi omwe aja ankatsogolera ochita mademo aja adawaphunzitsa aja ankaphunzitsa mwana kuti da lero wayenda namakayenda pa msewu, chisakhale chowakhumudwitsa chifukwa ndi zimene wadadzala. Koma pofuna kupeza mayankho Malawi kuno ndikuchita mademo. Palibe njira ina imene mwina tikhoza kumagwiritsa ntchito tisadafike ku mademo? Ayi, palibe. Kumalawi kuno palibe, chifukwa kuti tigwiritse ntchito njira ina, chifukwa anyamata achita mademo lero mulilongwewa ndaja amatume omwe wa MCP kuapatsa zikwanja atithamangitsa azinzawo. Ndezili bwino zedi kuti mwana amene omandalira yemweyo lero wakutembenukira adziwe kuti dzikoli Mulungu ali nalo. Ayi, tathokoza. Ndiye ndiye chimene chikufunikira ngati iwowo aboma, apolisiso, makamaka apolisi, chifukwa nkhani iyi kugona kwambiri kwa apolisi, chifukwa anthu alibe chida, angoyenda kufuna kukapereka madandaulo awo, iwo aja amabwera mifuti yawo makubitsa tear gas. Zimene zijazo sizabwino. Apolisi ndi amene samayambitsa fungo mmalo moteteza iwo aja, ndi amene amakayambitsa chipwirikiti. Mwinanso apolisi titero kuti ngakuba nawo, chifukwa akamamenya ma tear gas awo aja anthu amabalalika, amakalowa kosenera okalowa. Ndiye timafunako kuti mwina mbali imodzi apolisi muzichita zinthu ngati inuyo ntchito yomwe akaphunzira, chifukwa ntchito kuyipeza kumavuta koma kutha amakuza kuti bakakhala tibwita. Ndiye asamale, asakonde chipani koma akonde dziko ngati mmenewo adaphunzitsidwira ntchito, chifukwa amachita ophunzira, sikuti chakuchigayo cha magetsi kuti uzikankanikiza aa. Komanso pamene kuja kufunika kuti malowedwe akhale upita kumando muja kuti mukatuluke umafunika sukulu. Sungangoti ngati ine mene ndilili nkundika muchigayo ndichipanikizo chigayo chija ifa ndingotsakula phalezi lani mene muja idzilonde chikadzaza sichingagaye bwino. Ni zimene lero zikuchitika zachakwera kumanena kuti anthu akafuna oyankhula sakumva, koma mademo mwina pamene akhoza maona kuti ah, anthu ndi Mmalawi muno sakondwera nane. Ayi, tathokoza, zikomo kwambiri Amaseko. Zikomo kwambiri. Zikomo Amaseko amene akuchokera kuchamama kukasungu. Mwaswera bwanji? Aswera kaino, bwana wanga. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Kuno kumulangeni. Kumulangeni? Eh, Emmanuel Fred Nkoma. Nkhani ya lero mwayimva? Eh, ndaiva. Muti nayo bwanji? Titani ngati dziko? Tizingochita izi za mademos kapena mwina tikhoza kupezanso njira zina, kupatula kuti lamulo lalikulu loyendetsera dziko lino, section 38, imanena ndithu kuti aliyense ali ndi ufulu wochita mademo? Apapa mademo si chinthu choti choletsedwa yayi. Mademo akuyenda kupitirirabe basi chifukwa chakuti iwo achotakale papano ndi mademo omwewo. Amatenga achina uyu Mtambo, ndani ndani, tutuwiri kupita kuyenda pansewu. Ndiye chita chilendo kuti iwo aja awita ndi mademo, ndipo iwo aja amatenga anthu azikwanje. Mwachitsanzo, akulankhula Maseko posachedwapa, akunena kuti iwo kuti akhale papano zikwanje ndiche ndi mademo omwewo, amakumba misewu. Ndipo nkhaniyo ndiyoona, nkhaniyo ndiyoona. Iwowa akangati ayiwala. Mukumveka. Ndipo kuyiwala kwa iwo kwakuti iwo analowa mboma chifukwa cha mademo, ndiye pano akudana nazo, amatenga anyamata kumapatsa zikwanje kupita kusewu. Nkhani imene jefe dali wakombe. Oho. Molo palibe choletsera mademo. Nde zoona zake nzakuti iwo aja makutu alibe, koma maso amaona. Fa kuyambira mbuyo monsemu kwauza izi samamva, kwauza izi samamva, and adadza kunamizira kuti iwo aja amwalira kuti tidziwe kuti iwo aja amamva. Adapita makapanga ma push up pa ground, anthu akuona kuti owa president amanyozera dala, izi amamva. Nde mademo sitisiya, mademo akwena achitikepi pokapokapo iwo ajawo azionetsese kuti kapena kuti wapasi udindo apo yayi, kuvomereza zimene tikufuna ife Amalawi. Chabwino, koma pali nkhani zina zoti mwina zoti anthu analimbana ntchito, ngati zalero kuti anthu adalimbana ntchito saku osakambirana bwanji mwina ndi mabwana awo, bwanji akufuna kupita pansi? Nanga imeneyonso ndi nkhani yokhudza Achakweraso? Mabwana awo zikuchokera kumtunda kumweko. Oho. Anthuwo, anthuwonso, anthu amene ali mabwana olemba ntchito ifewonso ndagontiso ngati president yemweyo akamalowa mtsogoleri wawo a president kapena bwana akamakulemba ntchito amakunyengerera. Antchito pote motere malinga ndi luso lako limene uli nalo ndimene umagwira ntchito yako. Koma mapiro angani amene kuti alowetsa chibwana, kulowetsa ngati iwo jeno ndiye madolo kuti akukwezere ndalama, kukanika kuti apange kukanika zabwino chani kuyenda pansewu kuti mwina amve. Chabwino. Fandu aone kuti amamva yayi, kokuti adzimvozera mademo pa iwo amasiye kuti mademo ndamane kugwira ntchito kwa iwo. Iye ifenso kugwira ntchito mademo omwewo pa ifeyo nthawi timali timapanga kuti tifuna kusankha president abwino, kuli kupotoza, tinapotoza. Ndiye njira yake pange mademo pachiona kuti njira bwanji pa mmene zichitikira, muziona kuti anthu mdziko muno akufa ndi njala, zambiri mbiri zosokonekera. Apa muone munthu anthu anyamatawo aja telekezengera achita Chimwendo Banda, zochita zawo nguti kumve zenizeni ngati omwewo. Pa muone munthu wanzeru zake akaime poyera kuti ayi ayi, amene ndi maliriri amakosa misewu, maliriri okumwalira amapanga misewu, omwalira amapanga misewu, maliriri akatera tauza maliriri amachidziwa. Maliriri ndi munthu woti anafera, anafura, anamenyera, anafera kumenyera ufulu kuti dziko lake likhale mumtendere, kaya kaya mtundu wokwawo ukhale uzikhala mumtendere. Koma aChimwendo Banda akanena kuti damalirira aChakwera, sinekulakokoka kukanga dziko lisokondera ndi mbuli zokhazokha basi. Ndiye maliriri akhale munthu wamoyo kumasangalala kuti maliriri, osaletsa pompaja kuti umalirire usiyeni amaliriri ndi amene adafawo. Ayi, ali maliriri ndi aChakwera, ndiye ndi amaliriri. Ayi, tathokoza kumulangeni. Ndiwo bwana. Kuchoka kumulangeni kumeneko tilowere kwina. Mwaswera bwanji? Taswera bwino, inu? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ah, kuPhalombe, munthu wa Mulungu, sukulu yomaliza ku Mozambique. KuPhalombe. Nkhani ya lero mwayimva? Ndayimva isesa. Ine ndagwirizana nayo nkhaniyo, kulibenso nkhani ina. That is the only solution, chifukwa munthu yosamva ndi khutu kumve, zikuoneka ngati ubusa uwa ngovala, koma munthu ndi mfiti. Ndiye kulibe njira ina, chifukwa anthu anakhala kuti tikuyendera limodzi, zinthu zikalakwika anayenera kuti azivomereza, koma malo mwake sakuyenera kuti sakuvomereza, akungokulabe mtima. Ndiye palibenso njira ina. Ndiye ndikambenso ndi anthu akumuzi, amini anthu akutawuni akumabisa mavuto awo mwa ife anthu akumuzi. Ife tikumuzi kuno tikudya maungu, maungu akatha tilowa ku chinangwa, chinangwa chikatha tikulowa ku makaka, makaka akatha tikulowa ku mango. We are surviving ifeyo. Zoti titumiza katundu ku tawuni muzidya muzikhuta, iwalani ngati simutipanga empower ifeyo. Chinanso pasikanapa olo makolo akanangota kuti anathu ifeyo basi sukulu talephera, takwera, takusiya sukulu yakoyo, uziphunzisa, uziphunzira wekha. Makolo ana achosemwa basi, tizikhala pasi mmamizi, chifukwa anthu tikuphunzira koma palibe chikupanga. Ena afenso takusanduka zisilu mmamizi muno chifukwa kuti tinaphunzira, ma certificate athu sakugwira ntchito. Ndiye mkwiyo wathu ndi umenewo. And mwinanso anakhala kuti akukusa mamizimu ena akanatipeza, tikanaka joina nazo zimenezo, chifukwa zikuchitika zinthu zopepera. There is no way munthu azikapanga compensate anthu closer to 1 billion, yet people are starving, anthu akufa ndi njala kunoko, za uchisiru zopanda ntchito zenizeni. Kukhala kwake ndiye tizitero ngati Malawi. Anthu anasankha, anapanga chiganizo chopepera. Akapanganso chiganizo chopepera azizunzika, especially anthu akutauniko azili anthu akutauni ndi anthu ogwira ntchito mboma. Leroli munthu amene akulandira 350,000, it means akulandira matumba 3 achimanga. Is that fair? Munthu akhala bwanji pa tawuni? Munthu akhala bwanji nyumba ya rent? Ndi anthu akutawuni, chiganizo mukamapanga, ngati mukutimva, muzipangire ziganizo nokha kumeneko, osati muzimunamizira munthu wakumuzi kuti munthu wakumuzi sakwanisa fetereza. Ife zathu zoti tizipeza, zoti tizidya kumuzi kuno zizipezeka, koma inuyo kutauniko sizinyamuka, kuphalombe kuno, kuchilinga sizinyamuka kumeneko kuti tizichita kutali kumeneko. Ndiye mukamafa ndi njala kutauniko chifukwa cha utsogoleri wanu opeperawo, zanu, koma ifeyo mbali yathu ndiye zikutheka. Mukusamba m'manja, mukuwasambira m'manja anthu akutauni. Anthu akutawo ndikuwasambira m'manja. Amanena kuti a munthu wakumuzi sakukwanisa, ifeyo koma zathu tikukwanisa, zokudya tikuzipeza mukutika momwemo, maumbu, chinangwa, amango, whatever, tikukwanisa kudya, koma anthu akutauniwo zinthu sizikwanisa kuchoka kutauni kupita kumuzi. Nafe tiyamba kuphangira tsopano. Ayi, chabwino. Anthu akutauni, anthu ogwira ntchito mboma, mufase, mutulukemo mu teachers union muja, muyambise yanu, mmang'ale nanu. Apolisinso. Tadukira pa njira imeneyo. Tione apa ena. Mwaswera bwanji? Alo? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndine Lucas, ndikuimbira kwa Msundwe. A Lucas kwa Msundwe, nkhani ya lero mwayimva? Nkhani ya lero ndayimva. Muti nayo bwanji? Nkhani imeneyi tu, bwana, muli apo. Mademo akuyenera kuchitika kutengera ndi mmene dziko likuyendera. Likuyenda bwanji dziko? Tikuvomereza kuti zinthu sizili bwino, zinthu zadula, shuga, zina zotero, sizili bwino zinthu. Mademo anthu anakhoza kupita pansewu. Hello? Mukumveka. Anthu anakhoza kupita pansewu ndipo tikufinyika kwambiri. Boma ndi lathu, lachita mademo aboma lapita lija, ndiye iwo afa boma asamaletse anthu akafuna kupita pansewu. Anthu ayenera ayende, ufulu wa Malawi ina aliyense kuchitipa ngakhale kunsanje kuchita mademo. Boma Akutitu lisapite mkulu wake. Zionetsero zina monga zimene zinachitika lero nzoti anthu sakumatsata malamulo kuti akachitire zionetsero. Boma silimaletsa zionetsero ayi, koma kutsata malamulo. Okay, kumbali ya kutsata malamulo, kumbali ya kutsata malamulo, tikhoza kupamba choncho kuti asazembeso abomawo kuti anthu sakutsata malamulo. Eya, chifukwa zisamakomere mbuzi kugunda galu. Ife ni mwa mmodzi amene tidachita mademo mokwanira. Inu munkachita mademo inu? Tachita mokwana ko basi. Imene ife tinkafuna nkuti zinthu zisinthe pa Malawi pano. Ndiye kusinthako sitingangosekerere kuti tidzivutifonso ife ngakhale tachita mademo, koma lero tikuvutikanso. Zinthu zimene akutchula azizathu madera osiyanasiyana kuti zinthu zakwera, sizidakwere mbali imodzi, sizidakwere ku Blantyre, sizidakwere ku Mzuzu, sizidakwere ku Chitipa, sizidakwere ku Nsanje. Dziko lonse la Malawi lili pa mavuto ofanana. Ndiye sitingasekerere kuti tili momwe m'Malawimo, ena akufinyika kapena tonsefe tikufinyika, tiona ngati kuti dziko lili pa mtendere. Ayi. Ifeyo tidachoka nalo dzikoli kuyenda pa msewu mmene tidathera, koma lero sizikusinthanso pa kuyendera zinthu Ndiye ngati munayenda zinthu kwenikweni. Ngati munayenda pa msewu lero sizikusintha, tizipitirizabe kumangoyenda pa msewupo? Apa msewupo nde mayankhoto akuno ku Malawi. Chabwino. Apo panda mademo mayankho sangapezeke mwachangu. Chabwino. Dziko ili lidaluzwala kwambiri, anthu kuwalankhula abomawa akakhala pa mpando amangodzikundikira chuma m'makomo mwawo, m'manyumba mwawo. Nde ngakhale ife anthu kumidzi tizikangalika kumawayankhula, sakumva zinthu zina, koma tikayenda kumakhala kudula nkhawa zathu. Nde kutiletsa pomaphulitsa kaya teargas, zina zotera, kapena kukhala ndi chotchinga kuti tisayende pansewu pofuna kuonetsa nkhawa zathu, chifukwa kulibe kwina, chifukwa kulibe wina aliyense mwa anthu akumidzi kuti akhoza kupita ku Capitol Hill kapena kupita ku nyumba yachifumu kukadula madandaulo, zosatheka. Koma kumene kuja akaona mmene anthu akuyendera pansewu amadziwa kuti, oh, kani uku sikuli bwino. Zimenezo zimatithandiza kuvalira moyo wa Mmalawi wina aliyense kulikonse kumene ali. Eyetu, bwana wanga. Tathokoza kwa Msundwe ku Lilongwe. Ndathokozapo kwambiri. Zikomo kwambiri kuchokera kwa Msundwe. Mwaswera bwanji? Swera kali. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ningera Josaya kwa Mkanda. A Josaya kwa Mkanda ku Mchinji, nkhani yalero mwayimva? Ayiva. Muli nayo bwanji nkhani yalero? Nkhani ya lero umonayizerera mukafuza kuti tatifotokozerani bwinobwino kuti nitsate bwino. Tikuti gawo 38 la lamulo lalikulu loyendetsera dziko lino, Constitution, limafotokoza kuti munthu ina aliyense ali ndi ufulu ochita zionetsero. Ndi kwa sabata 2 zapitazi takhala tikuona kuchitika zionetsero zosiyanasiyana mdziko muno, zimene zikuoneka kuti anthu ena akuona ngati mwina njira ya msanga yoti akhoza kumapezera mayankho pa mavuto amene akumana nawo ndi zionetsero. Leronso kumachitika zionetsero mu mzinda wa Lilongwe, mmene apolisi anaponya utsi uja okhetsa msozi kuti anthu achoke, titafunsa kuti chifukwa chokuti anthu sadatsate malamulo. Ndiye timati, kodi zionetserozi tikuyenera kuti tidzingopitilira kumazichita, kapena mwina pakhoza kukhalanso njira zina zimene tikhoza kumatsatira tisadafike ku zionetseroku? Nanga nchifukwa chani anthu amapezeka zoti akungo akuthamangira ku zionetsero ngati njira imodzi imene angapezere mayankho msanga? Zionetsero za lero zimene amapanga zinali zokhudzana ndi chani? Zionetsero za lero, pali anthu amene adalembedwa ntchito ndi aini ake amashopu kapena malo ogulitsira malonda osiyanasiyana mtawuni ya Lilongwe, ndi akuti ndi mmene moyo walimbira masiku ano komanso kukwera mtengo kwa zinthu, ndalama zimene mabwana awo amawalipira ndi zochepa. Ndi mabwana awowo anakhala kuwauza koma palibe zimene zimachitika, ndi amafuna kupita ku boma nkukapempha boma kuti liwathandize kuti alankhulane ndi mabwana awowa kuti mwina awakwezere malipiro awo ngati muja adachitiranso mavenda. Chabwino. Ngati usonyeza kuti mademo amene anali lero anapita ku ofesi ya bomayo kuti awathandizire kuti mabwana awo awakwezere malipiro. Koma zimenezo sizidachitike chifukwa aboma amati iwo asadatsate malamulo, mpaka na apolisi anawathamangitsa anthuwa powathira utsi okhetsa misozi. Chabwino. Ine maganizo anga ngati munthu amene ndimakonda dziko langa ngati dziko la Malawi, ineyo ndikhoza kunena kuti ngati anena kuti sanatsate malamulo pochita mademo, mademo ngosaletsedwa. Koma pochita mademowo ati pamakhala malamulo amene amagwiritsa ntchito pochita mademowo. Ndeno upeza zoti mwina mademo aja angouka nkukapezeka zoti nkukachita mademo aja nkuathamangitse foti alipo otsata malamulo. Pamaganizo anga ndinaona ngati mposalakwika pa zifukwa patakazoteta kuti mademowo munthu azangouka nongokapanga mademo anthu 7, 10, nupangana mchigulu nukachita mademo, ndakuti dziko likatero likhokha kulaloweka chisokonezo, chifukwa zinthuzo sizizidziwika kuti zikuchokera pati. Ngakhale anthu ena, ngakhale akunja, akhoza kubwera kudzayambitsa nkhondo muno, njira zake numati akachita mademo, chifukwa zinthu chazibodzika pamene zabulikira. Ndipo zinthu zina timapeza zifukwa boma posazindikira kuti chimene chayambitsa zimenezo ndi chani. Mwachitsanzo, muja adalili mademo aja anapanga mavenda amulilongwe. Atapanga mademo aja mulilongwe, adalipo opanda dongosolo, fa adangovumbuluka osakapereka kalata kwa DC kuti avomereze kuti kachiteni mademo kapena mkapanga liti. Adangobwera nkukachita mademo. Mapeto ake zija adawayankha kuti, "Ah, zimene mwanenazo ndakuti ngati zokhudzana mafuta ndiwo zokhudzana chani, zikhala zopanda msonkho okhudzana ndi kauchi." Zinthu ija zankhidwa. Titakaonanso zoti anapita ku Blantyre. Mavenda ku Blantyre anakachita mademo. Tsono nkumapereka mafunso, amene amakachita mademo ku Blantyre, nkhani yake ni imene idakankhidwa kale nthawi imene adapita ku parliament kuja, mukayankha kuti zinthu imene mwadandaulazo ngati kaunjika muzigulitsa, muziona mitengo apa December lapaja. Koma anakapita zoti anthu ku Blantyre akachita mademo azinthu zimene zaperekedwa kale mayankho. Ndifunso nkumati, kuti mademo amene anali kuchitika ku Blantyre anali onena kuti zokhudzana ndi zimene amadandaula ngati zokhudzana mmalonda awo? Tipeza kuti ayi, chifukwa paja kothera kwake anthu ena anathyola mashopu, anapa usina kuti mademo anali ku Blantyre si mademo amene anali ofuna zoti iwo athandizike, koma kuti apezerepo zinthu zoti akabereka. Ndiye tiyerekezere zinthu ngati zimeneja zitati zikupitirira, mapanga mademo opanda malamulo, ongopezeka kuti boma ili langoyamba mademo, boma ili langoyamba mademo, ndakuti dzikolo talitengera chibwana. Pali zinthu zina zimene zimbalankhulidwa zokhudzana boma mwakuti mwakuti, niona ngati kuti tikuyankhulirapo ndani kapena kuti ongolankhula chifukwa kuti munthu we chimene inuyo mufunsa pa zokambirana za tsiku limenelo saluzidziwa, koma angotenga mkwiyo umene ali nawo pokhudzana ni ulamuliro wa munthu amene mwina alipoyo. Ndeti kuonetsetsa nkhani izi zimalakwika pang'ono, chifukwa zinthu zimene munthu akumalowetsa, amalowetsa zoti eja chakuti chakuti, boma ili lioneka kuti lalephera. Zonadi muti bomalo lalephera, koma inuyo muli ndi chani chanu chodula chimene mungakekepo pamsika? Tipeza zoti wewe palibe chodula chilichonse chimene ungakekepo pamsika. Zinthu zodulazo zadula, kupeza tatengapo china chake kani mbuzi ukayikako pamsika ukagulitsa nawo modula, kupeza zoti sizitheka. Chimanga chimene anganene zoti chimanga chatchipa, chuche chadula, nindawafunsapo funso kuti amene anena kuti chimanga chadulayo, kuti chimanga chimene anena, anena chandani? Tipeza zoti anena cha munthu amene adagwira ntchito yekha, ndopeza chimanga mwina matumba 300 ndi 200, afune pamsika chikhale chotchipa. Tiyeni, chimene tingathe kudandaula nchonena kuti nyengo kunja kuno siruchita bwino. Nyengo chaka chatha anthu sanakolole zokolola zabwino, ndipo mutati muone njala ya 2002, anthu anafa, anthu anatupa. Koma chaka chinochi kachakudya ngakhale nkodula kalumatani, kalumapezeka. Ndiye tikufuna tinene kuti ngati tiudandaula kuti kodi chimene tingamakhazikitsire mtendere kapena ukapereka madandaulo athu kwa amene ofunika tikaperekere madandaulo, kodi azikhala mademo zimene mufunsa? Tikuonetsetsa si bwino. Choyambirira pazibwera okambirana. Pakabwera okambirana, zinthu zija zikadziwika zoti kuti chazeru chofunika titapanga ndichi, tiye tipange chiganizo chimeja. Ngati sasi kutheka okambiranapo, zili wothekera upite koyenera ukapanga nukapanga mademo. Koma tikaitenga dziko likuti ayi, poti iwowo adatenga dzikoli chifukwa cha mademo, ndiye zokhudzana ndikukwezana mpantchito, zokhudzana kuti afuna ndi mademo, ngakhoza kuphwasula dziko. Koma ife sitikaniza mademo, sine kuti mademo ngolakwika, koma pazikhala lamulo, chifukwa mademo opanda malamulo nolowetsa chisokonezo ku dziko. Ndiye chofunika kwambiri, tiyeni tilemekeze dziko. Chofunika kwambiri, ulamuliro amene munero te munthu akadandaule tomato, ndamvapo pena akuti tomato wadula. Tomato akadule, iweyo ulipo ulima tomato? Tomato timangolima, timadziwa nthawi yakuti tomato amavuta. Upeza kuti tomato avuta, akanena boma kuti mboma lomwe lafitsa tomato. Ine nimalima tu tomato, ndikalima tomato ndimadziwa nthawi yakuti akuti ndimakhaza tomato anga topanga naye business. Ndiye wina chifukwa iweyo suulima, uli mtawuni, ukanena zoti a munthu wakumudzi alufinyika, munthu wakumudzi wakuonena ndani? Ife timakhala kumudzi komweko, zinthu zikatifinya zachitika izi foti sindalime bwino, ndifo izanichitikira izi. Anthu akumudzi sakufinyika? Anthu akumudzi sakufinyika? Ah, ine ndimakhala kumudzi komweko. Ngati ndingafinyike nokumudzi, ndakuti sindalime, mvula pamunda panga sidagwe bwino mmene idali chilala chaka chatha. Ndi munthu chimanga chavuta, boma libe munda, munda kuti apeze chimanga, ndakuti munthu wakumudzi analima chimanga, boma limagula nkukasunga mapesa. Ndi akati kuti munthu wakumudzi alufinyika ngati chimanga chavuta mara panga chimanga chamkanika uyo amapanga fakira ya chimanga. Panopo mutati muona anthu mmindamo muli chimanga, ndani wauzidwa kuti boma kuti alime chimanga? Tipeza zoti aliyense walima funa adziwe zoti ine ndimadya chimanga. Ndiye sikungatheke zone kuti munthu chimanga chamkanika akanene boma pamene boma libe munthu. Tikamatero tumalakwitsa, koma tizamba azindikira, tiyambire pasipo kodi ichi chimachitika kuchokera pachi. Munthu wokumudzi asangonamize kuti munthu wokumudzi afinyika. Mboma lapita lija tinkagula thumba la ujeni fetereza 22,000, koma tinkagulitsa matumba 10 achimanga kukagula thumba limodzi la 22,000. Mukuona ndekuti amafinyika ndani pamenepo? Likhoza kubwera boma mana kuti chimanga chichipe, kodi chimanga chimene ati chichipe choncha ndani? Chipeza choti cha munthu wokumudzi, ndekuti afinyika ni munthu wokumudzi. Koma wati pamene waboma wakhala chimanga chawo alima mukati cha zima mega farm, alima zima mega farm zawo, chimanga chake kubweretsa pamsika, iwenso chewo munthu wokumudzi wachitengo wapititsa pamsika, kumene chimanga chichipe nuchipisa chawocho, ndipo chimanga chifuna chichipe, koma anena kuti Nilili pano nikakolola panyumba panga siboma, koma ndazona kukolola foni maja chimanga. Munthu akati ndione mafura ndiwo sanifulawa mmundamu panopo akhoza kudzala kwasilinyitsa. Munthu ijaiteke chizima tutsa 20 liters ya mafuta ndi munthu kwenene mafuta akuja pamene zinthu zodzilimira. Chinthu chodula ni shuga, so shuga amapangidwa kudwangwa, ndakuti nikujeni nikuja nikunjalo nikupezera kampani ya malamu nomba imwe imodzi zinthu pamene ndizodula. Koma tafufunsani anthu amene ali kampani yopanga chimanga, tipeza zoti aliyense 100% mulimi amapanga chimanga. Ayi. Zoti chimadandaula zinthu zoti umapanga ndiwe kuti ukhale njala, umapanga ndiwe kuti ukhale nchakudya. Ayi, tathokoza. Mumati kwa kusitsa komasi mumatitenga ngati mobisalira anthu akumwe. Ife tikagona njala, tagona njala fo sidagwire ntchito, mbewu zatikanika ana chilala chabwera. Chimene chimachitika ndi vuto la anthu mumabisa anthu akumwe. Aya, munthu wakumudzi ati mwakuti mwakuti, a munthu wakumudzi ati munthu wakumudzi wake uti. Ayi, tathokoza kwa Mkanda kumchinji chifukwa cha nthawi yanu komanso maganizo anu. Zikomo. Tathokoza. Zikomo. Kuchokera kwa Mkanda kumchinji patolere kwina. Mwaswera bwanji? Alo, alo. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera ino. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine Viseso Chisenga, kuimbira kuno kuti Nthipe 1 kudetsa. Kuti Nthipe 1 kudetsa. Nkhani yalero mwayimva kuti Nthipe 1 kudetsa? Eya, ndayimva, ndayimvetsetsa bwino kwambiri. Muti nayo bwanji? Nkhani imeneyi, dziko lafika povutadi, zona zake zimenezozo. Ndiye ndakhandumvetsera ma comment anthu ambiri amene ayimba pamenepo. Komanso amene akumaliza kumenewa ndamvetsera ana ikuluakulu zoti newe poyamba ndivomerezane ndi amene amaliza kunena kuti moyodi tikamatovula ukhadi wovuta waliyense, sitingenero munthu wakumudzi kapena kulongo yekha. Ya, komano kwaukuluakulu anthu amene amakhala kunena kuti akuvutira kwambiri amakhala munthu wakumudzi, amene nthawi zambiri boma limadalira munthu amene kumudzi kuti alime chimanga apititse kudziko, ndipo dziko limene kuti chipitse chimanga kuti munthu wakumudzi ujarani kuti apezeke moguladi mochipa. Koma chipeze kuti ndikuti munthu wakumudzi uja tsopano wachimanga chimanga ichi amugula kochipa kuja, koma chimanga chikwatipasi kuti akachipeze, chipeza chimanga chanchulani ndichodula. Komabe mbali ina sitingaguleme boma, chifanana kuti zina tikati boma ndimati ndi anthufe, anthufe timene kuti titokha tiziyamba patokha kuzithandiza, chifukwa ngati boma tikuti litavula munthu ena alali chimanga, chimanga yadula, amene ali nacho akagulitsa pa mtengo odula, ndakuti kwa iye zili bwino, koma kwa munthu alibe ndakuti zino mtengo ngotani, ngomuwereka. Ndiye ndibwera hani okuza ndi ma demo kuti kodi ndi solution yoti yothandiza kuti kodi tisolve mavuto amene akupezekawa? Answer yoyamba ndine kuti eya, ziko zikuthandiza kupanga ma demo, zithandizanso kuti zinthu zina zikonzeke. Mwachitsanzo, mavenda amulilongo anapita ku parliament kupanga ma demo kuti katundu wadula kwambiri. Anduna a trade nawo zoti titsitsa mtengo, muzitenga katundu amene mitengo imene munatengera chayatha, ndipo zinachitika. Nena pano potulutsa budget ya chaka chino awachotsera msonkho wopaka kunjiko. Sizo kuti zamveka chifukwa kuti anapita kuti kodi anakapanga ma demo, ndifuna zamveka mwachangu. Sizo kuti fefe tifuna kuti zinthu zina zimveke mwachangu, tiyeni ku ma demo. Ndiye ma demo atithandizanso ndithu kuti zinthu zina zikonzeke. Ere. Kuli Nthipe 1, tathokoza. Zikomo kwambiri. Chilowe kwina. Mwaswera bwanji? Alo, alo. Halo. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kwa inu. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Kuno kumponera. Kumponera. Nkhani ya lero mwayimva kumponera? Aimva. Muti nayo bwanji? Ine ndikuona kuti ndolina kuti anthu kapena amene alemba ntchito anthu ogulitsa mungati amene mtawunimu amene amagulitsa mwezi tingoyerekeza ngati amwenye iye ena otero, malipiro awo amakhala ochipa kwambiri. Bwezi boma atalowelerapo kufusa mitengo, kufusa mitengo, anduna okuzana ndi okuzana ndi aleba okuzana ndi zintchito anaenda kuti afufuze kuti akulipidwa zingati, akulipidwa zinthu zochepa. Example, 50,000, 50,000 ungagule makala mmene adulira? Ungagule chimanga mmene chadulira? Mwachitsanzo tingoyerekeza chimanga mmene chadulira, chifukwa chimanga kuti chidule chimadula chifukwa choti boma chilikapo mtima pa anthu. Mwachitsanzo, nthawi zino ukanakhala chimanga kwa ADMARC, chibwezi pano chimanga chili chodula. Koma chimanga chikudula chifukwa chonena kuti kwa ADMARC kulibe, ndiye mavenda amangokweza. Kuona Chabwino. Lero ndi pamene zinthu zimwe zikuvutavuta mdziko mwathu. Wana uonanso china chilichonse chinakwera. Ino zonsezo kupanga wopanga control, amapanga control ndi boma, si munthu wamba angapange control, ayi. Ndithu, zikomo kwambiri. Je, ndemanga yanga ndithu pamene. Zikomo kwambiri kumponera. Mwaswera bwanji? Ndaswera, bwana wanga. Taswera. Dzina komanso mukuyimbira kuti, bwana? Roto wafika kuno ndikwakachereza. Kwaka Akula ndi Alunda. Alunda, kwakachere. Nkhani yalero mwayimva? Aya, papa, nangukupezererani apa nalisana imvesese ndikuti pulogalamu imandisangasa ndenda andizevera konko. Vuto palibe. Nkhani yalero tikuti msabata 2 zapitazi takhala tikuona mdziko muno mukuchitika zionetsero, ndiye pozindikira kuti gawo 38 la lamulo lalikulu loyendetsera dziko lino, Constitution, limapereka ufulu umenewo kuti anthu akhoza kumachita zionetsero koma azitsatira malamulo, ndiye timafunsa kuti kodi zionetserozi mmene tikuziwirikizira chonchimo tikuyenera kutero ngati njira yomapezera mayankho msanga, kapena mwina tikhozanso kumapeza njira zina zoti zikhoza kumatithandizira osati kumangochita zionetserozi? Ah, ndathokoza, bwana wanga. Ah, ngati yayikulu ndionena kuti chisanzo mwana akamaza fika saizi pokwapulidwa, amakhala kuti wamuyankhula kwambiri, wayesera njira izi ndi izi, zalephereka. Ndomaina mtenge chikwapu mukwapule kuti mwina amve. Eya, ndi anthu amademo amene akupanga mademo, sikuti amakhala kuti angutuluka lero basi tifuna tikambe mademo. Amakhala kuti ayesesa kudandaula izi ndi izi, ndi amaoneka kuti sakuyankhidwa madandaulo awo aje, chifukwa kulira kwawo sikumamveka. Ndiyeno njira imene ikupangika ya mademo iyi ni njira yabwino kwambiri kuti amenewo amve kuti mademo akupangika chifukwa cha zakuti zakuti, uve umene ife tikuyang'anira. Chifukwa pakali pano pandi chodabwisa kwambiri kuti upite ku shopu lero ukagule chinthu chija mwina 20,000, chijawo ndicheso ndikagule mawa ukachipeze chili pa 25,000. Pomwe iwe wachigulisa mwina 25,000 omweja, ndiye wanyamuka kuti ukaoneso ukachipeza kuti chili pa 25,000 sopano. Kusonyeza kuti oyang'anira, otiyang'anira ifewo akukatulo. Ndi anthu akamafuna kuti nkhani ndi boma, bomalo tikulitchula chifukwa boma limayenera kukhala lowateteza anthu awo kuti asakumane ndi zipsinjo. Ya, ndiye boma lichalukukanika kuteteza anthu aja, ndi chifukwa chake ku ADMARC chimanga kulibe. Ndiye venda uja akachipeza chimanga agulisa mmene iye akufunira, aziwa kuti anthu awo ali panjala uno, apange 100,000 afulo. Pamene bomalo likanakhala kuti linayika chimanga chija ku ADMARC, mavenda aja akanakaula kuti iyi tikatigulise mwakuti anthu watu satigula, akagula ku ADMARC. Pamene panja ndiye kuti boma asengapo udindo wake. Ayi, chabwino. Ya, ndiye tikanena kuti boma apapo mademo kapena ndi oyipa, mademo ndi abwino chifukwa choti akachitika kwambiri ngati mmene anachitika amphamvuwa, anafunika azichitika amphamvu kuposera pamenepa kuti bomalo lizimva. Eh, chifukwa akachitika amphamvu tiziwa kuti yankho likupezeka pompo, monga mmene anachitira opita ku parliament kuja, linamva yankho linabwera pomwepo, ati sisa zakutizo yapa tikupa buledi, koma bulediyo sikuti ndi yankhoso kwa chifukwa si onse amene angakhale ndi mtima ofuna kuti tiye tizingodya buledi, olo atachipa, olo atampanga bwanji. Eh, apanafunika ndithu pakhale njira ndithu zoyenera. Ngati boma likulephera kupeza njira, ndiye lizivutika ndi mademo. Mademo achezo ena azibwera opya anjala, nanga si apapa zinthuzo ndiloti zilili bwino iya. Tathokoza kwa Kachere. Eh, bwana wanga. Zikomo kwambiri kuchokera ndithu kwa Kachere, nawonso kutipatsa maganizo awo. Timafuna tipite apa pa SMS pamene nthawi yathu ikuti 17 minutes past 7. Anzathu ena ndithu akutitsatiranso kapena nawonso akutenga nawo mbali program imeneyi kudzera pa Facebook page. Tikhalenso tikulowera ndithu pa Facebook page, tikamvenso kuti kodi Amalawi ena amene ali pa Facebook akuti chani, pa WhatsApp so kumene chimodzimodzi ife timapanga pompano pa Luntha Television. Ndipo program imeneyi ndi ya live. Maganizo amene amabwera mpulogalamu iyi sikuti amakhala Luntha Television. Koma kumakhala inu ya Malawi nyake nzika za dziko lino pa ma SMS ena akuti ine Yohane Kausiwa. Chabwino, imeneyonso ikuona kuti yathawa pang'ono, koma message yo ikuti ine Yohane Kausiwa from Mulanje. Chabwino, imene ikuona kuti mwina sikumveka bwino bwino kutsogoloko, koma timafuna tisati werenge from Mulanje. Mademo salakwitsa, chimanga siti tikugula 100,000, mankhwala 18,000, sugar 4,000. What about school fees? Amene alankhulawa, chabwino, awa awatchula anzawo, mwina zichewa zoti pano sitingazitchule pano pa television. Timangopempha ndithu kuti Amalawi ndinu anthu okonda mtendere kwambiri, amene mumakhala mukutenga nawo mbali mu program ino, tisalankhulane mwachipongwe. Aliyense amakhala kupereka maganizo ake, sitingakhale ndi maganizo ofanana. Ine Frank Kaluzi kuno kudwangwa. Solution tipange September 16, tisinthe abusawa. Chabwino, akutero iwo kudwangwa a Frank, tathokoza. Ine McDonald Mangani Kulongwe kwa Senti. Kuchita zionetsero ndi ufulu wa aliyense, koma zizichitika motsata malamulo. Koma pena anthu amangokwiya malingana ndi nyengo. Chabwino, malingana ndi nyengo zomwe dziko likuyenda, iji njala ndi kusayenda bwino kwa utsogoleri, anthu akadandaula dziko, atsogoleri adziyankha msanga pa vutolo, mademo sangakhalepo. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa ndithu cha maganizo anu amene mwatipatsa pano live pa Luntha Television. Tiona apa ena pa line. Mwaswera bwanji? Anje bwana. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ah, ine Clifford kuno kuMangochi. A Clifford kuMangochi, nkhani ya lero mwayimva kuMangochi? Eh, nkhani ndayimva, komano ine ndikuwayamba ndifuna ndiwayankhe aja amayankhula akulilongwe aja. Chabwino. Eh, amene ajayankhula mopepera kwambiri, sakuziwa mmene ululu mmene Amalawi tikumva. Wayankhula mopepera kwambiri amene, ndipo anakauti ali pakuti amene uja akanaona zokhoma. Mademo ndi njira imodzi yonena kuti boma ngasili kumva, ifeyo tiyenera kupanga mademo, ndipo mademo sinati ndi njira yoti ife tikandiye yankho mayankho motani moyenerera. Mademo tikhalanso tikupanga pamene ponso ndi pang'ono, tiwonjeza pamene patiwonjeza volume paboma ili akhala likuuzidwa zoti ya, mupange izi, mupange izi, sakumva. Kodi anthu kupanda mbuyo muja kupanga mademo, pano pa shuga bwezali pa mtengo wa wani shuga ife timagula pa mtengo wa 4000 mbuyo muja, koma ku Zambia shuga wachemwa, ku Malawi anthu akumagula 1.5. Ndi anthu anapanga mademo, iyo aboma mpana anapanga anasisa ujeni, anasisa mtengo wa shuga. Lero lero lina tikudandaula wina wanyawu azikankhaso zake zake kulilongweko. Kodi ifeyo sitimalima? Ifeyo sitimalima ku madera ena salima, iye akufuna amene wanyawuyo ndi asamayikire kumbuyo boma likamapanga zinthu zopepera. Zidebe zimene zikulamulira zizachoka, pakabwera anthu anzeru. Pamene muuza amene wakulilongweyo aziwe zimene zoti zidebe zimene zikulamulira zikuzuzidwa, sizikumva. Komano ifeyo tikhabe tikupanga mademo, tikhala tikupanga mademo mpaka zidebe zimene zaziwasi kuti anthu ayipidwe. Kodi mesa anthu akuipe iye amene akulamulira nalo mesa chifukwa cha mademo? Iye ikuti akhale amene akulamulira onse akulamulira kuti mesa chifukwa kuti amapanga mademo panga kusesi yawo ndana mesa akuziwa kuti amene akulamulira analo wachito chifukwa cha mademo. Tikhala tikupanga mademo amene sitikumfuna wakulongwe muze zoyankhula mopepera akakabaya asamayankhule mpaka 1 hour, zopepera zake zamayankhula pamene zokuza ulimi chanchani, asamayankhule pamene mpano 1 hour. Munthu akamayankhula zopepera pamenepo muzimudula. Akamayankhula zopepera pamenepo sioni ife tizingomvesa zopepera amayankhula zolinani, ife sitimalima mizimu. Muuze amene asamayankhule zopepera wakuliro pamene ponso mukamayikapo zinthu zokuza boma, musamayikepo chithunzi cha president, musazayike pamene chithunzi cha president, zimatinyasa. Musazayike pamene chithunzi cha president amene akulamulira tiyamba kosamaonera uje uje TV yanuyo. Musazayike pamenepo uje ndi uje nkhope ya president. Yayi, tathokoza, zokoma kwambiri. Chabwino, programu yake ndi ya Luntha Television. Ndikukhulupirira kuti chikhale chinthu chabwino kwambiri kuti pano tichoke tionere mwe mwambo akulukufe. Mulani ndine Robert Edward. Ikangokwana 7:30 pakhale pakubwera Faris Chizombe ndi nkhani mchingerezi. Maganizo mu programu yachidzulo amakhala ino Amalawi ni ake nzika za dziko lino, osati Luntha Television.